Refugee asiro aoko gabomla gíge ngo ukum so field ko dopaksuto ne. Bí ané dé lang bí méla ko ané dé petgela anyi dé ako bonaige sémpé dutang malang. Okai ngolu views légang amin bonai tagan. Bulu édém viral moto dé émna ngolum dan ako ulta lugolik dag je. Édé video dém viral moto ne dé ngolu aye bulu aye. Apílopé kumríksudung ngo Doley ko bí, odokké suempé nolu kapan lupé social media so aipé viral ladung. Dipanjali ké lang buluk éradok bihoye. Supak édé problem dé bulukké baritíl gídung, create tíl gídung, mane serial film émpé pak ipak ladung kubong mane TV lok film émpé. Jikunu mobile lok dagom édémpé pak bulu mane poriyal story ké leading appom ladung. Odokké social media do viral poné dé Hemomili bí mangai. Dipanjali bí pak viral potak, bík agom dok loi nolu agom dok tanmoye. Dipanjali bí pak social media so bí upload líktak. Odok lédi do pak Hemomili bí bík uttor biladam takung, jihetu drugs, bhang, সঁচা মিছা এইটো আমি নেজানো, কিন্তু social mediaত প্ৰথমতে viral কৰিছে দীপাঞ্জলিয়ে। Odokké nolu video sém skip mapé katok, ago dolopé. মই ভাবিছিলোঁ édé video dé ngokké first and last video হ'ব বুলি, কাৰণ এইবোৰ ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ যোগেদি বিচাৰ কৰিবলগীয়া একো ষ্টৰী নহয়, একো কাহানী নহয়, এটা ফিল্ম স্ক্ৰিপ্ট নহয় যে মই এবাৰ ইয়াৰ পৰা দিম, ই এবাৰ এইফালৰ পৰা দিব। এইটো ছ'চিয়েল মিডিয়াই বিচাৰ কৰিবলগীয়া বস্তুৱে নহয়। Nolu tattoi péboda, social media do mane video dém upload ponggela mane bíng lusudak mane social media lo dé bulu viral pénam doimang émla. Bíng ako bulu éradok bihoi dé mane viral ém líkpoto video lo. Odokké supak ko dé video dé mane reply bikugom mane bíkké social media মানহানি কৰা হ'ব। Nolu video clip kapalai dupé. Ajjo gari skip dém gom nolu líkbiye. Odokké social media so édé prothom pé video upload gela odung loge loge homapto ma. Agomé, nolu ajjo mémistok. Loge loge mane social media do video dém upload gela, mane, édé mane video dém upload gela odung kotom pé émna nai. Édé mane supak social media do émpé nolu kindak, roaster é dung, ba amuk dek YouTuber é dung. Édém ambuk buk kampé mane buksa bomdak émnam dém do kindungei péda. Aru él kowa reng legom nok video dém kanggela upload yekupé émnam dém nogom kindu péda. Odokké supak no ulta pulta agom ludu je bhai, amuk tamuk mane gai bujiném pé mane bujai ol dungku je agom kídí dém. Odokké émpé son no kinpomdan mane social media jug so kapipomdan. Oka supak ajjo ko nolu video sém skip mapé katok, ago dolopé tatlíktok bík ayodok call recording ko. Édém Dipanjali bí ajo jisumane énang ukum so katdung ngurim jat gela adi bichar no édém sin nani kito. Bí ané dé lang bí méla ko ané dém petgela anyi dé ako bonaige sémpé dutang malang. Okai ngolu views légang amin bonai tagan. Bulu édém viral moto dé émna ngolum dan ako ulta lugolik dag je. Édé video dém viral moto ne dé ngolu aye bulu aye. Odokké Dipanjali bí odokké ngok ukum solila donam domanam agom no poluda. Ngo dukan kida, ngo kodak apongém kola ngo solida i. Bí édémpé ngoluk piya bulu géra so, ngoluk sé rangi so dunggela. Lo yumor opé, ngo géra so okko mila dodang, okko mila doman bí kanggela, 3-4 mangko. Ané ator dém lenggela, odok kídí ko aimi kídí dé 3-4 mangko so ami géra lo dunggela. Ngok ao sém yumor opé kanggela, ai. Édémpé kanggela bí kapé, supak ako ngo géra dé dor dobosti pé lata émna bulu langka. Odokké bí airupé bulu dang malang. Émpé ngo édémpé il dora. Bí ané kumsi dé okko mila dora. Buluk kémpé ngo na, ngo stick ko gegela, tapong ko lengkan gela ngo dolama, dé. Bí ané kumsi démpé na ngo na, édém pila dolama, pila ngo kostola, ngo dukan business mola dora. Ma dana. Buluk kémpé ngolu okai ajinam ko lengkan gela doma. Odokké bí, odok kídí ko ainé dé. Singer dé, lyricist singer dé, ai, aida kaimang ngolu Mising lok, ngo tin sunam bí singer ai. Odok puni lo, odok kídí bí aida ngo baru ngokké, okai ngolu mane buluk kémpé singer mala, okai ko kola dola ai. Ngolu hoi hora dukan kila baru, ngolu édémpé management na baru ngolu kai tomabo, ai. Bikram to ngolu bí ané dém lang, bím, kapila bí abu dé bestara letang. Bím orai ko ngolu bidoro sin bí abu dé omé ko émna jikan sito kuman kapila. Ngolu video tanle rengama ayo te édém paskite. Bí je aipé lusudang man aido pé agom dém na, ngolu baru aimangai bo ai. Odok kídí ko ainé tani dé. Émpé mílo kapila bí ané dém nang bím abu dé bestara letang. Ngolu orai bidoro sin bulu bito kuman. Bík abu dé abu ko émna mingmo dém lengkan sutoman. Amné jora pura ko oling nam memai son, omma anik dikang amné mílo we ngo wana abu dé émna jikan sudung kunai. Supak bulu Dipanjali bulu tu supak reply takuma alang ngolu mai. Ané kumsudé supak lutang malang. Bulu like comment légang pa itagai émna na kadi. Bulu prothom ké mogenam dém Dipanjali bí sémpé lupong gamalang ngo like comment légang bonai mang. Ngamang ngo aike okai dulang ngo bonai dé émna bulu sukai. Émpigela ako lédu bulu takkumalang ngo like comment légang pak bonai tagai. Bulu jo rokri no ko viral tona émna Dipanjali ké ané dé lutu malang. Kapé bulu okai ngo yamang do okai dém bepar monapé émna méngkan like comment kokki bí. Édémpé viral likang. Bí viral gela kongom dalu ka bí. Aro kako édé ekang ko gai. Odokké bí tu ngo ukumarang dogo timbonam no ko bí lutang nam pettang kan pula dungon. Bí oko ager ko gera bí ngom pettang kan pudon. Acha. Odokké bí ngom pettang kan pula dungon na bí luka de. Oko ager ko gera kolo poisang ko pala bí ngo era hem pettang kan pula de. Aro kako bí hémpé okai dé lurang malang. Édé okai dé hémpé bí lutang malang. Ngo gao dé kapuru gigirang na. Kapuru gigira rokkon. Kapuru gigira omang kama nung kapuru gigirang apa nai. Bí kapuru gigira émna ngo gao dé lutang malang. Édé kapuru gigira dé hémpé milo bí édémpé kapuru gigirang émna ngo gao dé mugela. Bí anupé anil gidak do akiyo gobonnam aorém sékképé émpé ngobom tarai émna. Édém nolu taddi pilangka nolu acting dégame. Acha, acha. Bí je akiyo aoko gobomna gige ngo ukum so pil ko dopak sutone. Oh. Édém sékképé gobom tarai. Supak bí oinulokképé gobomna ngo jodi ukum so dopak tara milo. Ngo malang dobur ko démpung supai ko nai. Ari gombang ko malang ngo ukum so bí moje dukton. Odokké édém hin bí proof ko lagida émna lumilo ngo bulukkémpé photo ko marila video kila proof ko lola mang de. Ngokké bokon mujung édé ngode proof dé émna lubilang hanti tani ngo lika kutu. Édém bokon mujung édé. Acha. Odokké bí ané dé hémpé luda, ngolum kokunam niyom ko sinima. Hipidin so ngo madam bujai koraila le ko takkom na luta ai. Émpigela kokunam niyom ko sinima na bí ludang malang. Émpige ngo pun pun nahin luka, aro ngo ko tani mola mala bila mala dung nahin luka i. Odo araro sindu odokké bí omadém liga du porung ko émgela. Guwahati bo bí gasuk ko gila lo ditak je. Acha. Nolu bík channel kané nolu kadé yepé. Hai nolu tu kadé ge dupo baru ngolu bipénam ai kamate woi ngolu dubo na ngolu pénam dém bulula na ngolu dune de. Ngolu pé mana mana ngolu lai bo sene amme dik taye na amme tani woi gari bo pote ira go ngolu pénam ko ngolu dubo na. Bí Guwahati bo omadém lirte gasuk ko giri te. Odokké bar bar gudong gela. Ngo belek do ko tipe. Tapong nai scar ko one stick ko gela. Black do ko tipe, beer ko tipe. Émna bede bí okai gibola dumalang. Édémpé bí ané démpé lipo tokun. Bujai poye ku bulu tamun sira émgelai. Édé ara do kapil akta yo ko kakupe giyen na mani kito. Bím ngolu ida amin du porung kupé nam ngo mela dung nai. Émpigela bí ode oko milbo hoi jola duye. No mangkitok bí bolo milbo dé mapak gela bí eta mumbur ma. De bí NG bí ma. Bí ekta buari ye. Ode buari dé bolo gasuk ko ginge nolu kato ko gasuk émpé kai katiarém sine gila la le tu nolu tu live kan hodai karu pe. Bar live de video dém. Ngolu Guwahati do gasuk ko gijara le tu peda, gasuk émpé na. Mane ngolu okai so, ngolu gangoliang gasuk kiri de, karon de ek de ostarak bolo hostel yang aina aina parak dam dak amna gitak bona. Acha. Ané dé émpé mul rokri ba, omadém bujaila dune de, katila bí bolo asuk dém gila dumoge black dog tu peya. O pakpeya amdang ni ne black dog ko pakpeya. Amna. Ini ko ya amna hin lumampo. Édémpé gigola dude dong. Oi mu nadi lo gigo bona gari ko sanggola dude dong. Oko milbo re dingma no, no sin mangkito. No lapun video tanna rengama mangkito. Bík channel dém kané guru de sine na. Acha. Odok lega he ngo sé agom sém lula cukup penam pidung bulu lula pak de re sin. Ngo luluma. Digela bulu lula pak ngo lulu penam pidung. Acha. Odokké édé arang idok bí, ngo milbo sé ngo moite sari dak, amugi dak, tamugi dak, émna bí édílo kato ngo milbo sé moite sari dak sé. Odokké bím ngo aipé yamé émnamé sila yaménga. Ngo koino émpénamé kamang. No sé ukum sém hémpé kasi mosi bomna ikayé. No silo kokké no ukum émnamé silang. Émna ngo yamé ngom mangko luyi dun nai. Édém bí ako nanya. No ngom anyé ukum sém solailapé émdagai. Ngo nokkémpé kossola solailama, émna je bí kungkaje. O, one stick gagela solainam dé iji dang na, ai. Koying apin katta ko yinggel binam dé kossoru da, émpila bí kumpak sudang malang ngom. Édém dola punya bí odok kíríko ainé singer dé, édém pin agom dém kapé lukan nola joko raijé tanné réngam punya kapé ipénam mane édém mane. Nana ngo nokkolo pé dé okai dém bidung kuné. Acha. Oro arangi dong ako bím lupénam édém bí odok kíríko aipé ainé okkayé. Bí lédulangkupé live bonai poli tagai émda, hai. Édémpé bonai poli nere ngok aodé kusere ko penile ko títo. Bí aodé penile ém títo, bí penile ém títo. Ngok kídíng singer dé kapé bí ukumol bí asil émna bí luto malang. Ai nolu kaduk bara bí live dém lunam dém, taddu bara apun. Tatto, tatto. Édé luko ararok bí, édémpé bí lugela. Bí Majuli bo kai program kita émna ngo aodé kusere títo. Majuli bokké bí émpé ngokké rasopé, nili rasopé, hemokké rasopé, kapé bí apika. Kapé bím rimna la apika, édém sing nolu apun Mising réngama tatte. Kapila édém pipika. Ai, bí agdé dori guli sumang amílo. Bí ngo aodém kangkin mang amílo, guli sumang amílo. Kapé bí Majuli bokké ngo ukum sopé, penile tíné koropé píngapika. Píngapika. Odokké lekabali to midang ko mopíka. Lekabali to sin live légangé bí. Midadém yura yura motang malang édém sin video wall okai lingnam légangé. Ngolu tu video ngom bulum mokin mang dé. Kémpé. Odokké ayo dé agomé guri dé émna bulukkémpé ngolu likin malang, ngolukké ngolu likin malang isap pé ludun na dé. Acha. Émpila apun nolu tanné bík réngamé odokké ako bík live dém bík vlog dém kané réngam émsin ngo tatdung. Bí milbong ko kagela. Édémpé gagela gigoye mílo oko milbo dé aling samain, oko milbo dé amigém démpen mai. Édémpé sin ngo lupak ludun na, ngo édém lupé mana mai té ludun na aling gesila dé. Acha. Odokké bí ngoluk dolung sé ta dé mo, ta sé juari mo, koi émna ludang malang. Bí okolo katon ta juari okainam dé. Bí aipé video ngam illa dorang malang, édé ta juari kelinam sudang ngokko so malik tem tokon. Apun daijolo ko malik tem na kotokon, nolu. Acha, acha. Odokké aipé ludorung émna bulu da bulukkémpé ngolu lukinma. Ludora ngolu, bulu ko agom hinge lukinma na yurkalik dana ludang malang. Odokké aru lékoda like comment légangé, ngok aorok pamun sunam dém, Dipanjali ané kumsudém, video monai ebong kamna. Ngo raijolo pé kumpalik dung aru lékoda dém pinem viral moyo bong kamna. Acha. Aja sin ajo ko ai ijjot dém lo silang émto. Acha. Ngolu bepar ko mola dolang ngokko ko ijjot dé sin kama. Ngo bepar kom para kostola dodu nai. Odokké bím ngo luyir dumin, yamenga no ukum émna mésila bong no édémpé dulang émna. Ngo bí odok kírípé aila, aya mílo. Bí édémpé aipé aida aisugela, amne maima émna méla tak bím. Aike one abu dé sin. Mílo orai longolo sin mingmom lengkan sukuma. Acha. Bí édém sin sai kita hutang na ngom kindu bone hai. Bí jodi aya mílo, odokké bí ané dé jodi odok kírípé aya mílo, kapila mépagya. Milbong ko dunggela, milbong ko malaminé, milbo dé mépak duné. Ngo luli manga émpé bulu agom ko kipak lurung réngamé, ngo dém luda émna méni mapé tayin subila. Ané dé luyir da dungon gela. Kapila bolo bíkké milbong kamangané, bí hupakpé milbong ko bí okai maga hai. Andang iskar ko tapong lendo pé gagela, one stick ko gagela, Black Dog típé, abi tímam sudu malang, moi misa jatiyo nokorum sudu malang. Émpigela je bí Black Dog pakpéya, ok pakpéya amsul dumalang. Édém nolu appíng Mising réngam okkom na mérang. Dek kangkolo édémpé ila dumalang bar bar gola. Ané dé édém bujaito, ané dé nolu aitoka émna bujaito. No édém piné kolo bar bar gola. Guwahati bo komai pota kamla hikai toye. Édém nolu ngokké danné mayo pé tattite appíngé Mising réngam tanné réngamé tatte kamna nong asin sé méla sé agom sém luduné. Acha. Odolopé lugelang lopo. Odokké video sé sogolokpé aboi, appílopé tata bye bye, odokké kapkap katon, like, comment aru share pénamé mitpanyok, odokké sékomsin sé video sé ngo personal pé lala agom lumang. Kintu okodé hoito dan, édémo ngo video dém bonai gel lubidung, odokké nolu kapkap katon, like, comment dém bibilang.